Hepinize merhaba arkadaşlar. Onur kanalına hoş geldiniz. Bugün birlikte elimde şu gördüğünüz el fenerini sökeceğiz. Önce evet, hadi başlayalım. Önce el fenerimizin şurasını, şu gördüğünüz tarafını sökeceğiz. Burası zaten ayrılmıştı. Şurayı sökelim. Sökülmüyor. Sökül abi. Burayı da sökelim. Sonra başını sökelim. Siyah süsünü de sökelim. Hala da çalışıyor. Bir şey yok. Tuşunu çıkartalım. Evet, daha yapabileceğimiz bir şey kalmadı sanırım. Çünkü tuş çıkmıyor. Olmuyor. Şimdi de nasıl tamir edilir? Gördüğünüz gibi elimizde kırık bir el fenerimiz var. Öncelikle bunu buraya bu şekilde koyuyoruz. Sonra bunu takıyoruz. Ardından bu nereye uyuyor? Bu şu anda bir yere uymuyor sanırım. Şunu şuraya böyle bir şekilde takacağız. Şunu da yanına. Bant lazım bize öncelikle. Bir dakika arkadaşlar. Ne videom gitti. Yapamıyorum, vallahi yapamıyorum. Bir şey diyeyim, yok. Gerçekten yapamıyorum. Neyse arkadaşlar, şimdi oraya tutturamayız. Ben bir bant getirip geliyorum. Evet arkadaşlar, bantımız burada. Burada böyle bir şekilde uçuyor. Şaka yaptım şimdi. Tabii ki de uçmuyor. Birazcık uzatalım şunu, masaya şey yapacağız çünkü. Hani öyle yaparlar ya. Elim sıkıştı, şu tutma elini. Bir tane daha sökme vakti. Kapanmadı. Kapanmıyor. Aman, yanlış dedim. Sakın kapanma diyecektim. Dilim tutuldu. Ben yoruldum ya. Uyasın da yok. Elime geldi kesme yeri. Kesil. Elimi kesiyordum, hatta seni kesme. Neyse. Şimdi şu uçları alıyoruz. Bu şekilde şu uçları. Bu ucu bu bantı tutar mısınız? Tutun şu bantı. Tutun, az değil şu bantı. Benim için tutun. Evet. Bunu bu şekilde buraya yapıştıralım. Bu şekilde gördüğünüz gibi yapıştırıldı. Diğer ucunu da, diğer bantı alalım. Hani bırakmıştık ya buraya. İşte içeriden ses geliyor olabilir. Şey sesi, telefon konuşması sesi. Evet. Bunu da şöyle bir şekilde takıyoruz. Şimdi biraz yamuldu. Yine biraz daha bant alıyoruz.
daha fazla bant alamadım. Hazır gelmişken bir Freddy oynayalım mı? Orada bir canavar var, bana çok benziyor. Ne yaptıklarına benziyor. Bırak beni daha arkamdan. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı sakın unutmayın. Bay bay. Bir de şuraya da siz bant yapıştırın. Ben şimdi açamadım. Ben beceriksiz. Açamadım. Şuraya da bant yapıştırın şöyle bir şekilde siz. Yoksa benimki gibi beceriksiz bir tamir olur. Evet, izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayınız. Görüşürüz.